sai le e. Dai hku re hpe mung anhte, dai ni anhte yawng gaw, dai ni gaw anhte yawng hkam sha nga ai re i. Shara shagu mung ndai ni gaw byin nga ai lam re ai, ngu re yang gaw, maga mi de na hpung magam gun ni mung, manu mana bai shakut ra hku rai nga ai. Gara hku byin ai nga yang, hpung sara ni mung, ya, tsun ga nga yang gaw le i, anhte bawngban ginrat hpawng ngu, seminar zawn re ni, salung, shara n-gup salung na ya, zai ladat ni amyu myu hkan sharin la ra ai i, kaning rai yang gaw, anhte gaw hpung masha ni hpe gara hku anhte gaw shanhte hpe e, tinang a nawku hpung hta e, kamsa na hku gara hku mai galaw la ai i? Ndai kaw hkan na, ya gaw, kaning re ga hpe lang wa ai i nga, how to market the church? Church hpe nang anhte ni, anhte kaw e kamsa na matu, anhte hpang de rai wa na matu, nang gara hku dai hpe nang gaw gara ladat hku shang na nang shanhte hpe e, woi e, hkalem la lu na i, nga ladat ni mung grai law wa hku rai nga i. Dai ni tsun ga yang, dai majaw, marketing ngu ga wa gaw, anhte a ndai ga lu ga sha ai i, tut lu tut sha ai kaw rai nga i. Ya marketing, ya hte hta ngai langai mi hpe ngai byin ai i, ngai aircon sal la ai. Aircon sal la jang, ngai gaw dai kan i, Rose ni kamawng, Daikin sha, hpungtau kamawng tsun dan ai, dai lau da shama da, dai hkrak ai ngam jang ai, dai sa mada yang. N rai, dai kaw na dut au ngai hpe bai tsun ai, media ngai langai mi pru ai, dai hpe tsun ai shi. Dai gaw hkrai dai gara hku galaw ai nga, wora mung, Daikin mung 5 plus 1, 6 years warranty, Htura mung 6 years warranty, maren sha re. Rai yang, shanhte na hpe shanhte gaw dut shapraw mayu ai majaw, 400, 400 alaga shawm ya na. Rai timung, dai 400 shawm ya na matu, kettle, shanhte kaw na media ni a htuk ai kettle, langai mi ra ra, hkaya u langai mi i, lyasik hkaya u langai mi la ra. Dai majaw ngai tsun ai, ha, very good marketing ngu tsun ai i. Taw dai gaw 40 jan jan sha re le, dai nang 40 jan la yang gaw, nang gaw htaw gaw naw, gai naw myat nga ai ga taw, myat lung jaw ai le i, shaloi jang ngai bai tsun tsun rai jang, dai sha n re ai. Nang $400 voucher, ma voucher naw lu na re ai da, dai gaw hkawt kaw na voucher. Nang dai lam yang la, n la mayu ai jang e, shanhte na dai portable aircon dai la tim ma yang ngai tsun, ngai aircon n ra ai ngu, ngai dai voucher chyawm ngai ra ai ngu jang, shanhte galaw mat wa ai, dai majaw ngai, marketing gaw grai kaja nga madai ngu na i tsun ai, marketing galaw ai, dai hpe tsun ai i. Tinang a arung arai manang wa hpe lu dut ya na matu gara hku galaw ai. Dai ni na anhte a mungkan hta marketing, nawku hpung i, how to market the church nga de du wa ai hkying aten re ngu. Dai majaw, anhte dai ni Karai Kasang hpe kamsham ai anhte hpung masha ni, anhte a kamsham ai Karai Kasang hpe anhte gara hku mu mada na, dai kamsham ai Karai Kasang a kabu gara shiga hpe dai ni anhte gara hku htawn tsun na, nang ngai mungga hkan madat na, hkam la na, dai hpe nang hka zawn ai sha na, na stagnant byin na, nang dim da yang mung, dai nang lu la ai dam, alaga sha rai nga ai ngu. Na a matu, nye a matu, hpa ma i, nang htaw sumsing mungdan e wa jai sha na matu mung gaw, hpa mung n lawm shi ai, ngu na ma tsun mayu ai hku rai nga ai ngu. Dai rai majaw ya, dai ni na anhte a nawku hpung hta gaw hpa baw byin wa ai, media ngu ai, n nga n mai e ya, nang anhte ya u, shadang seng awng ni galaw nga ai, media galaw wa ra ai. Anhte mung masha ni website nga, anhte mung nga ra ai, anhte mung dai de shang ra ai. Ya anhte WeChat hpaw ngu dai a rai nga ai i, media hte anhte gaw shang wa ra ai. Dai ni gaw n shang jang, anhte gaw ngam mat wa ai, maga de e du wa ai. Shing re majaw, hkan shachyut ra ai i. Mungkan gaw shi wa i, Karai Kasang hpaw dan ai hpe, kachyi mi chye yang mana ga, mai tut sha, mai tam lu tam sha ga rai nga i, Wi-Fi, aircon, Wi-Fi lawm ai. Kadang ngai gaw n chye na majaw ngai tsun. Dai Wi-Fi ngai hpa baw di na, Wi-Fi shakap ya na nga tsun nga ai. Hpa baw di na, nang gara kaw du tim, na aircon, nang wa na 30 minutes before, nang a katsin nga shang wa mayu jang, nang dai nang du ai shara kaw na nang Wi-Fi hte hpaw. Nang galoi rai tim nang bai mai pik ai nga i. Shachyut sha ai ni wa i anhte na marketing ngu dai re ai ngu. Rai majaw gaw, myit sha sara tsun mat wa shaloi ngai gaw grai bai myit dum ai i, aw ngu. Anhte magam gun ai mung kalang lang gaw, anhte gaw n hkrit ai i, kalang lang tinang a matu tinang galaw sha ai i, ya myit sara tsun ai sara langai mi. Shi rai na agwi amai rai na i, manam maga yak hkak ai ka-ang gaw wa tam la ai, ja gumhpraw tam galen la, n hkrit ai i, shing re ai. Anhte ya nga nga ai mungkan gaw shing re gaw anhte nga nga ai re ngu. N hkrit ai sara ni nga ai zawn, hpung masha ni mung tinang kamai hku tinang asak hkrung na nga ai i, nawku hpung sa rai timung, dai hku rai na nga ai law law rai. Dai ni anhte Jinghpaw mungkan hta 99% gaw anhte gaw, anhte Wunpawng amyu sha ni hta, dai ni hta yawng gaw Hkristan re nga na Jinghpaw ni rai hku tsun ai rai timung, kaja wa anhte a myit kraw lawang kata kaw na, dai ni anhte gaw kaja wa anhte a kamsham ai ngu hpe atsawm sha i, let kata kaw dinghkren, pami hte dinghkren shang na anhte gade ram hkam la lu sai kun? Dai mung dai ni anhte atsawm sha bai myit yu sara re ngu. Hpa majaw ngai ndai hpe dum wa ta nga yang she, ngai ya, ngai hpe garum ya ai numsha, Man Ping ngu ai sara, ndai ya hpung hpaji sara ma lahkawng n nga mat ai, hkawng hpa i, dai kahtawng kaw na, mai matsat lung dat yang du ai sara re da, ya sara myit mung tsun ai. Miwa ni nga ai, Myen ni nga ai, shanglawt ni nga ai. Rai yang gaw, Miwa ni mung sa jahkrit sha ai da, Miwa ni mung, nanhte Miwa, kadai mung, ndai kaw hkai lu hkai sha, shanhte gaw Nezat kaw rai nga majaw, hkai nu hkai sha, kadai mung hkum ri ya sa ngu na jaw nya kau, dai majaw hkai nu n mai hkai sha mat ai, kumshu hkai sha. Dai kumshu hkai sha yang gaw, tinang gaw grai n-gun dat ra ai i. Rai yang gaw, dai sara ma yan lahkawng mi gaw, dai kumshu ka-ang, kumshu sun ka-ang kaw na, ginsum nta kaw wa nga ai hku rai ring nga ai. Masha hte mung tsan ai da i, ya hpang daw gaw shana ai yang gaw, dai gaw masha hkrap ngu hkrap ngoi nsen chyu na ai nga hku rai nga ai, dai gaw ya dai nge, ngai hte nga ai nge, kasha tsun dan ai le i. Rai yang gaw, ngai gaw shi hpe, ngai galoi ma n na yu sai Jinghpaw ga ni bai ngai na majaw, ngai grai mau wa i. Shi mying gaw, Pri San nga rai nga ai, dai majaw ngai gaw, Pri, a Pri nga yang, ha? Nga htan wa i. Nang ndai galaw ngut sai nga yang, bai nga. Dai majaw ngai gaw shi e tsun ai, a Pri, nang gara hku mai sa htan ai rai nga jang gaw, shi bai tsun ai e, n ngut shi ai, dai hku gaw bai chye nga, dai hku gaw bai chye nga hku rai nga. Mani gaw, nye kashu hpe, kasup ai gaw rai nga shi gaw, plastic la na hai, ndai baw graw di dat ya hku rai nga, ngai grai kajawng mat na she, ma Pri, nang dan rai yang si wa re n chye i, ngu yang, n chye ai nga, very innocent ni sha re lu, n chye ai nga tsun ai. Ya ngai shi ngwi sha shaga ai le i, ngai shi, Pri e, nang mung n loi, ngai mung n loi, nang a ngai grai matsan dum ai, ngu, dai majaw, ngu, nang ngai tsun ai ga atsawm dat u, n chye jang hpa ma hkum galaw, ngu, atsawm ma san u, ngu, ya ma n kya ra ai, ngu, nang hpe ngai tsawra ai, ngu, ngai nang na a lam hpe ngai chye nga ai, ngu, nang a ngai matsan dum ai, ngu tsun ai le i. Rai majaw shi hpe ngai bai tsun dan ai, ngai shi e san ai, nang ngu, gara nawku jawng kaw lung ai gara hku dai ni bai san wa yang gaw, shi nga ai Man Ping na nawku hpung gaw, shan nu ni gaw matsan ai hku rai nga, shaloi yang gaw, kyu hpyi yang di pyi n kamshap jaw ai da, anhte hpung kaw na ni, shaloi he, RC kaw na ni gaw sa shap la ai da. Shaloi gaw ndai ma gaw, shanhte hkai shanhte nga kam na nga bra rai na, hpa mung ndai myit shara tsun ai i, tinang a anhte a arawn alai hte e, anhte gaw masha ni a man e sakse hkam na lam hpa ma n nga ai. Ndai maga de yawng ai hku rai nga ai. Dai majaw hkalu hkam shaning hkalu n hkam shi. Rai gaw, hpa baw naw tsun na ta nga yang he, nang nawku jawng man man sa i, nawku jawng sa yang da ngai mungga n dat ai da. Aga ma Pri, ya nang dan nga wa i taw, ngu ngai shi e tsun ai le i. Dai ni anhte a ginwang, anhte a shingwang hta pyi gaw, anhte a kashu kasha, jinghku jingyu, makyin jinghku ni, dai ni Karai Kasang a mungga hpe lit kata kaw dinghkren shang hkra hkam la lu sai kun, dai mung anhte dai ni tsawmra mi bai myit yu na i, myit yu shara lam rai nga ma li ai, ngu ya. Ndai anhte a Kasa laika daw kaba 11, 19 kaw na 30 gaw ngu, Antioki ngu ai nawku hpung a lam hpe anhte ndai kaw e mu lu ai re ngu. Anhte chyimi hti dat ga e, npu gaw e, ndai chyum daw hta nga gaw na chyimi ndai sha hti dat ga, ndai chyum daw hta i mu ai kun. 11 hpang jahtum. Ndai chyum daw hta zingri zingrat hkrum ai tsin-yam tsin-ai masha, kachyi mi kaw nna masha law law wa Hkristu hpe hkap la kamsham let shang wa nna, law htam wa ai hpe chye na lu nga ai. Ndai zawn law htam wa ai gaw, dai ni na prat dep ladat ni a majaw n re. Dai Madu a lata shanhte hte rau nga nga ai rai nna, kamsham ai hpung daw wa kaba Madu hpang de grin bang wa ma ai, ngu nna dan dan leng leng ka da ai hpe mu lu nga ai. Madu a lata hte rau rai nga ai nawku hpung hpe grai shaman ai ngu ai ga yan gaw, Antioki nawku hpung a ningpawt ninghpang hkrang tara ni hpe htawng madun dan nga ai. Anhte ndai hpe e atsawm sha bai anhte hkaja mat wa shaloi ngu ndai nawku hpung, hpa majaw nawku hpung gaw i, ya nang gaw Jinghpaw hka hku tsun ai shaloi i, grai tang du ai ngu na ngai dai hku mu la ai, mu lu ai. Kamsham ai hpung daw wa kaba Madu hpang hte grin wa ai, nga na ndai kaw e tsun da ai hku re ngu tsun ga nga yang gaw, ndai kaw e sa wa ni gaw zingri zingrat hkrum ai ni rai nga ma ai ngu, Stehpan a majaw zingri zingrat hkrum nna, ndai maga de e, ndai Antiok mare de, Antioki mare de du wa ai ni re ngu. Yang gaw, dai ningpawt ninghpang hkrang tara ni gaw langai hpung masha shagu hpung a magam hta gun hpai ai nawku hpung re ngu hpe dai ni anhte mu lu ai. Dai majaw gaw, Kasa laika 11:19 hte 20 hpe anhte hti mat wa ga, npu nang maga de e. Ya Stehpan kaw nna hpang ai zingri zingrat lam majaw bra mat wa ai ni gaw, Hpinisi, Kupru mung hte Antioki mare de du hkra len hkawm wa nna, Yuda masha ni hpe hkrai sha dai mungga htawn, rai timung, shanhte hta na nkau mi Antioki de hkan du ma ai rai nna, Madu Yesu a kabu gara shiga Heleni masha ni hpe tsun dan ma ai. Ndai kaw e anhte mu ai shaloi i, npu kaw ngai chyi mi bai ngai hti, ndai kaw e, ndai mabyin, ndai mahkra gaw ngu bai yu dat ai shaloi gaw, anhte i Western civilization, Jinghpaw hku gaw, sinna hkran masha ni a nga pra rawt majan sa wa ai lam, maumwi mau sa a matu manu mana ahkyak ai lam tai wa sai re ngu. Hpa majaw nga yang e, ndai shara kaw e nga ai ni gaw, Yuda ni hte maigan masha ni e, Gentile ngu ai masha ni re ai. Dai kaw e, nawku hpung tai wa ai. Rai nna, Hkristu a hpang hkan nang ai sape ni Hkristan ngu nna shamying wa ai shara hpung ma ndai kaw rai nga ai ngu. Dai hta n-ga, shawng nnan i anhte Uyopa dan de sasana hpang ai shara mung re, de a majaw, anhte dai ni i anhte Sinpraw dan de nga ai, anhte yawng mung, dai sinna dan na missionary ni a majaw dai ni anhte gaw, anhte Karai Kasang hpe hkam la lu na ngu, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni i tsawm tsawm htap htap rai mung nga lu ai aten re ngu. Ngai i, ngai hkrum ai mahkrum matup kaw hkan nang ai galoi ma bai myit dum la la re. Anhte wa apri hte bai nga re shaloi ngai myit dum la. Shi hpa ma shi n chye i, rai timung, gwi gaw grai gwi ai. Dai majaw ngai nye hkum hpe ngai myit dum la, aw, ngai ning re kaw na pru wa re ngu i, ya hte ngai numhpawng kaw ma ngai lang mi tsun ai. Nye nta na ma ni gaw tsun ai. Labu palawng hkau yang, anu e da taw hkau hkau de nga majaw ngai tsun ai. Taw hkau ngu gaw le, shi ma n chye jang he, gale galau ma shi gaw n chye hku rai nga ai hkoi, kawlam hpe sha ning de gaw, di na ha, lata hpe ning di hpa, di na ha, ning di na galaw da yang, nye nta na ma ni tsun ai majaw ngai tsun ai. E, nanhte nnu ngai mung ngu taw tu re yaw, ngu taw hkau hkau ai, taw tu re ai, ngu e, ngai shanhte hpe tsun dan ai le i, taw tu re ai. Shing re kaw na kaba wa sha ngai dai hku hka re ngu, dai majaw ngu, mapri du wa ai ma ngu, majoi sha gaw du wa ai gaw n rai na re ngu, myit galu kaba hte shi hpe mung tsawra na anhte tsawm sha tsun dan ga ngu, shi ma grai yak ai re le ngai ma chye. Wa kaw shun na matu ma myit hta n hkraw ai. Mai nga ai, ngai lami gumhpraw lami e lam sam jaw wa na bai wa kaw shun dim mai, ngai wa myit hta n hkraw taw ai. Dai majaw shi hpe ma ngai tsawmra mi e hta hkying ai hte hta na ngai sharin taw nga hku rai nga le i. Dai ni, dai majaw ndai i Antioki hpung kaw e nga ai ni a majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungga hpe anhte lu la ai lam rai nga ai, ngu nna asan sha anhte chye lu ai. Sang awng myit na sumla, black and white re, bai madun ai le. Anhte wa sa da ai. Aw, rai jang, WhatsApp kaw sa da ai, chyami hpaw yu dat ga le i. Anhte ntsa kaw na sumla i. Ntsa kaw na sumla gaw anhte yu ai shaloi gaw, ndai gaw Mediterranean Sea rai nga i, dai makau kaw ndai moi na ahkying aten hta e, ndai kaw e, Antioch ngu ndai ntsa kaw anhte mu lu ai ngu. Dai ni anhte tsun nga ai Antioch gaw ngu, Syria Antioch re hpa majaw nga yang, dai ahkying aten hta e, ndai kaw e, Syria, anhte i npu kaw mu ai, Syria mungdan kaw e nga ai Antioch re majaw, Antioch ngu na ndai kaw e tsun da ai hku rai nga ai ngu. Ndai gaw anhte hkawhkam i Antiochus a mying hpe e la nna, ndai Antioch ngu ai mare law law byin wa ai kaw na, anhte ndai ga shaka ningnan hta e, Antioch, Syria Antioch ngu ai hte Pisidian Antioch ngu nga ai loi hkring sumla langai mi, ndai npu na sumla kaw gaw anhte mu lu ai i, ndai makau kaw na Antioch gaw, npu na map kaw, Syria kaw e ntsa kaw Antioch ngu nga ai, rai nna, nang maga de e bai anhte yu dat ai shaloi, hpa baw mu a ta nga yang e, anhte gaw Pisidia ngu ai, ndai ginwang rai nga i, dai Pisidia makau kaw she Antioch nga langai bai nga, ndai gaw Pisidian Antioch, ya dai ni tsun nga ai gaw Syria Antioch re ai ngu, ndai gaw, ndai langai lang na kasa Pawlu a ndai sasana hkrun lam hpang wa ai shara mung re ngu na, chye lu ai hku rai nga ai ngu. Dai majaw, Antioch nawku hpung hpe e anhte bai yu dat ai shaloi gaw, ndai hpe gaw de ni gaw, mi ha shara tsun ai kaw mung lawm ai i, kasa ni anhte magam gun ni sha n re ai i, ya ndai ahkying aten hta rai timung, ndai Antioch nawku hpung byin wa ai gaw, kasa ni, hpung up ni, kungkyang ai sasana ni n re ai. Kadai ni re ta nga yang, Kupru, Cyprus, Cyprus ngu ai gaw ya anhte nang kaw e yu dat ai shaloi, i, sumla kaw yu dat ai shaloi, Greek a chyun nang maga de gaw Cyprus re i, Greek chyun, Cyprus chyun dai maga de nga ai shara ni re ngu, Kupru, Cyprus de, Kureni, i, Siren mung na masha ni ngu na chye lu ai. Siren nga jang gaw, ndai gaw, dai ni na ahkying aten hta e Libya mungdan, Libya mungdan kaw na mare langai mi re ai ngu. Ndai hkan na ni she, ndai Stefan a majaw zingri zingrat hkrum ai shaloi, ndai Stefan a majaw shanhte gaw hprawng hkawm mat wa ra ai shaloi, shanhte ndai Antioch mare de e du nna, ndai kaw e shanhte ndai mungga ni hpe e, shanhte hkam la lu ai mungga ni hpe e tsun rai nna, chyam bra wa ai lam re ngu hpe chye lu ai. Dai majaw, anhte ndai daw kaji 19 hte 20 kaw e yu ai shaloi, hpa baw hpe mu a ta nga yang, Jinghpaw ga hku gaw, anhte English hku chyawm ai gaw speak ngu ai ga hpe tsun da ai, Jinghpaw hku daw 19 hta gaw hkaw dan ai ngu tsun ai, 20 hta gaw tsun dan ai ngu na tsun ai lam hpe mu lu ai. Rai yang gaw, speak about something, lama ma hpe e tsun dan ai ngu ai shaloi, grai rai na i, manu mana rai na, shanhte a ahkying aten hta gat zawn re shara hkan e, grai ga chye shaga ni shingre hkan e hkaw ai hku n re ai, hkaw tsun dan ai lam hku n re ai sha i, yaw yaw hte sha shada da rai na, tsun dan ai hku nna, ndai Karai Kasang a mungga gaw chyam bra wa ai ngu hpe chye na lu ai. Rai majaw, dai ni anhte nambat langai hku nna gaw i, hpung masha shagu hpung magam hta gun hpai ai nawku hpung rai yang, Karai Kasang gaw shaman ya ai, ngu nna anhte chye lu ai re. Ya, anhte kasa laika ngu na tsun ai shaloi, kasa hte Luka gaw Luke Act ngu na tsun ai i, Luka ka ai lam rai nga ai, ngu. Re ai shaloi gaw, Luka hpe e, anhte ndai kaw e Luka hpe bai yu ai shaloi, Luka chyawm ai gaw shi gaw medical doctor re ai, ngu, tsi sara wun re. Rai timung, shi mung Antioch, Jinghpaw hku wa Antioki i, Antioki masha re ai majaw, shi mung, shi na la ai lam kaw na shi bai, i, anhte masha yawng hpe shi mung bai tsun dan nga ai, ngu ai hku na mung anhte chye lu ai re, ngu. Rim jaw gaw, dai ni anhte a nawku hpung hta e, dai ni anhte mung ndai zawn e, yawng gaw tinang a shara, tinang hpe Karai Kasang jaw da ai wenyi, jaw da ai kumhpaw kumhpa hte dai ni anhte tsun ai rai yang e, Karai Kasang gaw shaman ya na re, ndai gaw nambat langai hku na tsun mayu re, ngu ya dai sha ngai, lani mi hpung tawng tawng ye hte hkrum yang, anyi ngai hpe tsun dan ai. Shi a manang langai mi da, madu wa gaw, tsun ga a yang gaw, kaga num hte la mat ai jang, kasha ni mung grai kaba sai da, Australia hkan hpa hkan du hkawm rai tim, shi wa dai ni du hkra madu wa hpe myit machyi wa, n lu shagyawm kau ai i, empty n lu galaw kau ai i, Philippi laika daw kaba 2:7 kaw na 12 hta wa, dai lam rawng ai i, shagyawm kau ai, empty ourselves. Ndai n lu shagyawm kau ai majaw shi gaw, galoi mung kata kaw wa chyat rawng nga ai i, block something byin taw ai le, rai jang, shi gaw tsun dan ai da, nang da, ngai mung dai hku byin ai da, rai timung da, ngai nye kanau ni kana ni pran hta byin ai, galoi mung dai wa dang nna, dai wa gun hkawm taw na da, nye a myit hta galoi mung e asan nga na n pyaw, rai timung, ngai da ya mahkra hpe ngai shapraw kau lu ai shaloi da, grai pyaw mat ai, dai majaw manang jan e nang mung dai hku, nang i na madu wa ntsa hta e hkum dai hku hkum rai, ngu nna tsun ai da i, mara raw dat ya ngu tsun ai, rai timung, ram ga de na Buddhist re le i, rai yang gaw, shi manang jan gaw tsun ai da, ngai shakut yu na ngu nna tsun ai. Tsun mayu ga, hpaw rai ta, dai ni, yaw yaw sha re ai, ngu, nang ngai Karai Kasang a mungga hpe nang hkam la lu yang, nang tsun ai ga hkaw mi gaw, nang sa wa lam gaw kadai lajang ya a ta? Karai Kasang jang da shalu re, mayat shara tsun sai sakse nga ai i, shi shang wa ai nta gaw hpa rai ta? Dumsa kaba na nta re. Rai timung, Karai Kasang gaw hpa rai ta? Shi hpe hpaw dan da sai gaw, manu maga hpraw ai nsam hte re wa du na re nga yang, shi gaw hkrit na, shi gaw hprawng mat sai. Anhte a lam hpe lajang ya gaw Karai Kasang re. Dai majaw, Chyum laika gaw tsun ai shaloi, Karai Kasang a lata galoi mung ndai nawku hpung hte rau rai nga ai ngu. Shing ngu tsun ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw shi bungli galaw nga ai, nang ngai galaw ai n re, anhte gaw mayu ai myit masin hte anhte shang wa sai nga jang, Karai Kasang gaw bungli galaw nga ai ngu hpe e, dai ni anhte myit dum la ga, ngu dai re ai majaw, anhte i, nanhte, anhte magam gun ai ni sha galaw ai nga yang, very limited re re lu. 100% n byin mai sara ni law law re. Dai majaw, kadai mung kadai tinang nga ai sara, tinang du ai, tinang a magam gun ai sara kaw rai timung, nang ga hkaw mi hta tsun dat yang, dai ga hkaw gaw nang gaw pyi n dum na re. Rai timung, hkra ai wa kaw hkra nna, shi lani mi tsun wa ai shaloi he, aw, ngai shing nga tsun wa sa hka, nga i. Anhte ma galoi ma dai hku hkam sha ai i, hkra ma nang tsun ai le nga rai timung, ngai tsun dat ai shaloi ngai n dum ai i, kyu hpyi ya dat ai, n dum ai. Rai timung, shanhte bai tsun wa ai shaloi, aw, ngai bungli galaw ai n re, bungli galaw ai gaw Karai Kasang re, dai majaw Karai Kasang a lata rau rai nga ai ngu hpe, dai ni anhte myit dum let, langai hpra e tinang nga ai shara gaw, tinang hpe Karai Kasang jaw da ai wenyi kumhpa ni hte maren anhte ap nawng ga, ngu Karai Kasang a magam hta anhte gun hpai ga. Lahkawng, kabu gara shiga hkaw tsun shachyam shabra ai nawku hpung. Anhte nang kaw e bang da chyalu re ngu nambat lahkawng npu kaw, daw kaji 20 hte 22 hpe rau hti mat wa ga. Rai timung, shanhte hta na Krupu hte Kureni mung na ni nkau mi, Antioki de hkan du ma ai rai nna, Madu Yesu a kabu gara shiga Heleni masha ni hpe mung tsun dan ma ai. Dai Madu a lata rai nga ai rai nna, kamsham ai hpung daw wa kaba Madu hpang de yin bang wa ma ai. Dai ni a lam Yerusalem na Hpung a na hta kajai gumhkawng shang wa ai rai nna, shanhte gaw Barnaba hpe Antioki du hkra shangun dat ma ai. Anhte ndai hpe bai tsun ai shaloi, i anhte ndai Antioki a ngu ai shara gara kaw re hku hpe ma, chyum mi bai anhte yu dat ai shaloi, nang kaw ma ngai bang da chyalu re ai, ngu ngai dai hku sha ngai tsun rawt wa na. Ndai mare gaw Yerusalem a dingdung e north maga de e, mai 300 tsan ai shara kaw re. Rai nna, dai ahkying aten hta gaw Roma hkaw seng hta e, Roma ngut jang, Alexandria de a hpang gaw shi wa nambat masum kaba dik ai mare re, masha gaw san manga jam dai kaw e nga ai hpe anhte chye lu ai. Re shaloi gaw, masha amyu law law nga ai, Roma ni nga ai buga masha ni gaw, Suri masha ni, hpa majaw nga, Suri ngu Syrian mungdan rai nga ai gaw, dai ma Suri nga ai majaw, Suri mungdan masha ni nga ai, Yuda hte kaga amyu masha ni law law nga ai, mi sha tsun dai hte maren, Stehpan a majaw, zingri zingrat hkrum ai a majaw Hkristan ni hprawng na ndai de bra mat wa na ndai Antioki mare kaw e, shanhte ndai kaw e wa nga ai lam rai ma ai ngu. Rai nna, dai mare shinggan kaw gaw hpa baw naw nga ta ngu, Daphni ngu ai nam shalawng nga ai. Ndai shara hta gaw hka hpawk hka shi ni lwi pru ai, manam pyu ai, namlap namlaw ni grai tu ai, hpun kaw hpun ni nga yang hka re htum mahkra tu ai, bum hkang wam, jaing wan, ya Myen hku tsun yang she nkau mi chye na i, bum hkam wam lagyawng. Dai shara kaw e Artemis ngu ai, Roma hku gaw Diana goddess ngu na tsun ai, ndai gaw Greek ni na dandari, mythology rai nga ai. Dai kaw e, ndai Artemis hte e Apollo ngu ai hpara ni hpe e dai kaw sa na shanhte gaw sa nawku ai. Dai lagyawng dai kaw sa nawku na she, dai nawku ai kaw shanhte na nawku htunghking ni gaw ndai shanhte na ndai temple htingnu kaw e, shawa num ni n ga le, n kaja num ni nga ai. Ndai hte dai kaw sa kanawn mazum rai yang gaw, manu mana dai hku rai yang she, shanhte na hpara gaw mana maga grau na i, shanhte hpe e chyeju jaw ai, shaman ai ngu hku na shanhte gaw chye na na, shanhte mung dai kaw e pyaw len ai shara re ai ngu. Rai na ya, shanhte ndai kaw e, shing re ai shara kaw e, ndai Antioki nawku hpung ni gaw kabu gara shiga hpe e tsun ai masha re ngu shanhte tsun dan ma ai ngu. Shing re shara hta e, n kaja ai, akyang lailen, arawn lailen ni, shing re kaw e len nga ai ni rai nga ai. Matsat shabat re ai shanhte a asak hkrung lam kaw, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe shanhte tsun dan ai shaloi, shanhte tsun dan ai ga hkaw, ga si, ga yan mahkra gaw, myit masin karaw lawang kata kaw na kamhpa let shanhte tsun ai shaloi, Karai Kasang gaw amu galaw ai. Dai majaw, shi a lata amu lawm yang e galoi mung, Karai Kasang a mungga gaw hkrung ai mungga re ngu, anhte tsun na, anhte a myit karaw lawang kata kaw tsun dan na gaw, anhte na lit re ngu, shaman ya, shabyin ya gaw Karai Kasang sha rai nga ai ngu. Dai rai majaw gaw, dai ahkying aten hta e, ndai Roma a up hkang ai ni gaw hpa baw tsun a ta nga yang he, ndai shanhte e mayat, ndai Antiok mare gaw Orontes ngu ai mali hka e, dai mali hka kaw nga ai hku rai nga ai. Rai yang gaw, dai makau kaw mung mayat na tsun ai ndai Daphne ngu ai ndai lagyawm e, dai bai nga re. Rai timung e, shing re shara kaw hpa baw byin ai i nga yang he, ndai shara kaw na shanhte gaw, ndai n kaja ai ni mahkra gaw i, shanhte na ndai laili laika ni kaw shanhte bai ka da ai shaloi gaw, ndai lam ni mahkra gaw, aw i, ndai lam ni mahkra gaw ning rai na yawng hkrat wa ai gaw i, Roma du hkra ginlen hkrat wa ai, ngu nna shanhte tsun ai hku rai nga. Rai timung, ndai shara, ndai kaw e, ndai Daphne ngu shara galoi mat mat wa a ta nga yang gaw, ndai kaw e, shing rai na, akyang lailen hten na i, hpara shaje hpe nawku nga ai masha ni hpe e, Karai Kasang a lam hkaw tsun dan ai aten ahkying kaw na, ndai Daphne ngu ai ndai shara ndai gaw i, shikrai shikrai ha, yawm mat wa ai, shi hkrai shi sha mat mat wa ai, ngu hpe ma anhte chye lu ai, ngu. Dai majaw, Karai Kasang gaw hkrung ai Karai Kasang re, ngu. Dai ni anhte Singkapu mungdan hpe anhte bai yu ai shaloi gaw, Singkapu mungdan mung tsun ga nga yang gaw, anhte ga lu ga sha ai, masha mungdan ting hte cosmopolitan city yawng hte e anhte gaw matut mahkai na nga ai shara re ai majaw, mana de mabuk tsun ai shaloi law, shi tsun ai le, wora hpe mung hkap la ai, ndai hpe mung hkap la ai, tsun ga nga yang gaw, hpa baw re ta nga, pluralism ngu ya grai shang wa ai. Ya, anhte a nawku hpung masha ni rai timung, ya Chinese New Year re le, nang Chinese New Year tinda nang sa sha ra, kadai hpe daw jaw a ta, shanhte na nat hpe hkungga nawng ai re. Dai kaw she, dinna ngu nna bai galaw na shatsawm la ai gaw, anhte yawng gaw shang lawm ra i. Dai majaw ngai pyi ya hte ha, hpungtau la-awng hpe ngai ya, mana e kun ngai kun wa yang ngai tsun ai, moi gaw ngu n chye na ngu, grai sha kau sai ngu. Anhte nnan du ai shaloi e, yak yak gaw nga hte yang rawt ai, hkindaung kaba langai mi kaw gaw, n-gu da, sau da, mana maka ting shata mi ram lu sha na ram, hte baw bang ya ai hpe anhte gaw sha, ngai hta gaw n chye na she, dai kaw na dai muk, shanhte na hpara hpe e jaw ai n rai e yang, ning rai na she mahka hkra rai nga ai, dai le jang gaw sha a baw n re da, ngai di sa sha yung ai, n mai sha hku rai nga, dai majaw nga manang hte hpe san, ndai muk ndai gaw n mai sha nga le ngu ya shaloi he, dai makau maya na myen num ni gaw sai, he de, era le de, hpya u, hpya u, hwa luk de ha re de, kik she re gaw da, n mai sha nga jang, ngai shaloi ngai bai kau le, n chye na, grai sha kau sai, i masum li lang pyi sha kau sai rai nga. Dai hku, ya anhte a Singkapu mung dai hku sha re ai, ngu, mani ma e buk ma tsun ai, anhte na limit gaw grai yawm ai, nang shinggan de Karai Kasang a kabu gara shiga hpe n mai tsun ai, nang hkrai hta nang nawku u e, nang hkawm sa tsun, sarung kaw sharawm a galaw ai ni, nang vulnerable stage grai n-gun yawm nga ai wa hpe nang dan ai na n tara hkum sa hkaw n ra ai. Dai case gaw moi shi ningdram kaw kalang mi dai case dai byin mat wa sai. Dai majaw, masha ni gaw tinang kamsham ai Karai Kasang hpe n-gup hte tsun na n nga ai shaloi, dai ni anhte a arawn alai gaw grai ahkyak ai, ngu hpe ma anhte dum ga, ngu i, ga shaga yang, na a ga ngwi ga pyaw ai nsen, nang Karai Kasang hpe lu la nna, myit dik myit pyaw ai nsen hte nang shaga u. Dai hpe shaleng ya na gaw Karai Kasang re ai, ngu i. Dai majaw, anhte Hkristan tai ngu na majoi sha anhte nga taw nga na hku n re. Dai majaw ya gaw prosperity gospel ngu ai, nang Hkristan tai gaw nang lu su nga mai na matu, nga pyaw na matu nga na tsun ai hte sha, anhte a asak hkrung jan, dai gaw mungkan ga e daw mi, hkring mi pyaw na matu sha re, nang htawra ntsa de la ma na jaw gaw hpa n nga ai, dai asan sha re ai, ngu i. Dai majaw gaw, dai ni anhte asak hkrung ai lam hta, anhte a asak hkrung ai lam hta, na a myit nem ai lam, i, myit shara na ga hpungdim kaw mung lawm ai i, anhte na arawn alai, masha ni a man hta, anhte gaw dai ni tsawm sha kasi ningli tai ra ai ngu hpe dum ga, ngu dai rai yang e, kabu gara shiga hkaw tsun shachyam shabra ai nawku hpung anhte tai lu na re. Limit gaw pyi n nga ai daram re ai ngu Singkapu buga gaw, rai timung ngu, anhte tsun ai ga hkaw mi hte Prime Minister hpe lama wa le kata kaw hkra hkra dinghkren shang wa shangun yang, hpa baw byin wa na, n chye tsun hpa re lu. Dai majaw, i anhte kashu kasha ni hpe mung anhte gaw akyu hpyi ya ai. Anhte a makam hpe, anhte hkringhtawng hpe atsawm sha shanhte chye la na matu, anhte gaw bai tsun dan nga ai lam ni re, ngu i. Majoi mi, sha wa mi, anhte gaw n chye n mai re ngu na tsun dan ai n re. Asak hkrung ai Karai Kasang a lam hpe anhte tsun dan ai re. Karai Kasang gaw asak hkrung ai nga yang, ya myit sara tsun dan ai gaw ngai pyi law law, n-gun mi alung nga na madat la ai i. Karai Kasang gaw shi yawng lajang mat wa ai. Sara Reverend Jano, si wa sai hpang, e, masha a man gaw ndai hku byin yang, gara hku rai na, rawt u, yu rawt wa sai gaw, mauhpa hkrung ai Karai Kasang re, dai ni anhte mung, nang ngai nga ai shara gaw, e, hkup, sa tsun dan ga e, preaching n re e, dai majaw Antioch ni a hpe tsun ai gaw, speak, anhte conversation tsun ai hku sha, shaga hkat ai hku sha tsun ai, da shing re kaw na, ndai kaw e nga ai Gentile, Greek masha ni, kaga amyu masha ni, Karai Kasang hpe hkap la wa ai. Re ai majaw, anhte ma ngu, kabu gara shiga hpe anhte tsun ga, ngu nna yawng hpe e, ngai ga saw amyu ai hku re, ngu shing rai yang, Karai Kasang a shaman ai hpung ngu ai, dai ni anhte hkam la lu na re ai masum, Karai Kasang a chyeju tara dinghkren shang ai nawku hpung re ngu anhte hkun masum hpe di ga yin bu gaw, dai wa du nna Karai Kasang a chyeju mu lu yang, kabu gara nga ai hte, shanhte dai Madu hta lashum shawt manoi manat nga na matu, nlang hte hpe shadum shaprang mu ai. Ya dai ni anhte gaw Karai Kasang a chyeju dinghkren shang ai ngu ai shaloi i, His grace permeates the body nga i, shanhte a nawku hpung, nawku hpung ngu nna tsun ai shaloi gaw i, ecclesiastic ngu ai, anhte assembly, anhte a hpung masha hpawng de ai hpung hpe e, uhpung uhpawng hpe tsun ai re ai majaw, Karai Kasang a mungga e, Karai Kasang a chyeju tara dinghkren shang ai, Karai Kasang a mungga hpe na la ai majaw, aw, ndai Karai Kasang a chyeju ngai hkam la lu ai shaloi, ngai mung e, Karai Kasang a jaw e, ndai Hkristu a jaw e, yubak mara kaw na lawt lu nna e, Karai Kasang ngai hpe raw dat ya, mara raw dat ya majaw, dai ni a asak hkrung hkawm sa lam hta ngwipyaw ai lam, kabu gara ai lam mahkra hpe ngai hkam la lu ai shaloi e, ndai hpe e, ngai kabu gara lu ai. E, dai hte maren, dai ni Antioki nawku hpung masha ni gaw yawng gaw e, ndai anhte zawn i CC hta re, nawku hpung masha ni hta re, rai timung, maigan amyu masha ni hte shanhte gaw ndai kabu gara shiga hpe tsun dan ai. Tsun nga yang gaw, n kaja ai i hta manu mana mying kaba ai mare a masha ni hpe sakse gang tsun dan ai i. Ndai lam ni hpe she Yerusalem mare na ni, Yuda ni ngu shaloi, Yerusalem mare na ni na ai shaloi, aw, kaja wa mi rai nga kun lu, teng sai kun ngu nna she Barnaba hpe e sa dat ai re ngu. Barnaba bai du ai shaloi, Barnaba wa hpa baw hpe mu da, Karai Kasang a chyeju hpe mu lu nna kabu gara ai hte Madu hta lashum shawt manoi manat nga na matu shadum ai. Re ai majaw, chyeju tara hpe lu la ai ngu ai shaloi, i Yuda masha ni, maigan masha mi rai rai, shara mi hta e shanhte rau sha kanawn mazum hpawng de nga ai hpe shi mu ai shaloi gaw, atsawm ma chye sai. Dai ahkying aten hta shing rai nna, i Helleni masha ni kaga n kam n sham ai, hpara shaje naw ai masha ni hte Yuda masha ni gara hku mung rau n mai nga ai. Hpa majaw, malu masha mung san san re, Yuda masha ni gaw san san re, nawku ai mung Karai Kasang langai hpe Yehowa shanhte a langai sha re, dai hpe nawku ai sasana ma n galaw ai ni re. Shanhte a Judaism gaw dai hku re ai. Rai timung, ndai kaw e Barnaba bai wa mu ai shaloi gaw, yawng gaw shara mi kaw nawku daw jau nga ai shaloi gaw, i gade mau pa i? Shi shaloi gaw shi kalang ta chye sai. Aw, Karai Kasang a chyeju tara dinghkren shang nga sai, ndai hpung kata kaw, hpung kata kaw n gaw, hpung masha ni langai hte langai, langai hte langai a myit masin gaw, i, Karai Kasang hpa chyeju hpe shanhte kaja wa nan hkam la na, dai chyeju gaw shanhte a kata kaw she tu taw sai, shang taw sai, dinghkren shang taw sai, ngu nna shi mu lu ai majaw, i, grau nna shangang shakang ai hpe shi gaw sharin shaga mat wa ngu hpe anhte mu lu ai re ngu. Dai majaw, ndai, i, anhte Galati laika daw kaba 2, 11 kaw na 13 kaw e anhte Petru hte e kasa Pawlu ni a lam hpe ndai kaw mu ai shaloi gaw, hpa baw hpe mu a ta nga yang e, nkau mi gaw, i, nkau mi gaw matu n gadoi shi ai ni, matu gadoi sai ni hte e malu masha rau sha ai nga jang, nkau mi gaw, i, dai zawn zawn re he rai nga, Barnaba ma dai kaw lawm ai re. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hpe shi mana maka shi wa hkam la ai. Aw, anhte n mai kanawn ai ngu ai shara kaw, dai ni, ndai Helleni masha ni hte Yuda masha ni wa hpawng de na, nawku hpawng de nga masai le nga majaw shi, grau na ngang kang na hpe mayak mahkak ni law law nga na re, rai timung shi gaw, ndai ngang kang na lam hpe e, dai kaw e shi Jinghpaw ga i, ndai kaw, Madu hta lashum shawt manoi manat nga na matu shadum shaprang ai. Da, galoi mung Madu hta e n hka na matu, ndai kaw e shadum shaprang ai hpe anhte mu lu ai re ngu. Ya, Barnaba ngu na tsun ai shaloi gaw, Barnaba a mying chyawm ai gaw i, consolation rai na, anhte encouragement ngu na tsun ai lam rai nga i. Jinghpaw hku gaw, shangwi shapyaw ai wa ngu ga le i, Chyum laika kaw na ga lang ai rai yang gaw, anhte dai ni anhte lam mi bai chye na wa shaloi gaw, n-gun jaw shangwi shapyaw lu ai wa ngu ga le i, n-gun jaw lu ai wa ngu ai mying re ai, ngu Aramaic hpe shi gaw Greek ga hku na bai form galaw na, Barnaba ngu na shanhte shaga ma ai lam re ngu. Yang gaw, dai ni anhte nawku hpawng hta ga shadawn tsun na i, lama wa, baseball cap hte ya na ma ni i, cap gaw wore da, shingdu de yawn, maksang ni bai htu da, rai nna, anhte nawku htingnu kata gaw, mana maka lata she ladawn rai na sa nawku daw jau na praise and worship rai yang, nang e gara hku mu mada na, gara hku mu mada na. Ndai wa hpe e, dai ni, aw, ndai wa Karai Kasang hpe e hkap la sai. Karai a chyeju hpe chye na nga sai le, n rai yang gaw, dai wa hpe mahtang anhte gaw yu kaji nna, n shaga la ai sha, tawn kau na kun? Myit yu shara law law nga ai. Sara lakaba langai mi gaw hpa baw tsun a ta nga yang she, shi htingbu langai mi gaw, na Dallas Seminary kaw byin ai lam, shi htingbu langai mi gaw Hkristan tai wa mahka rai sai majaw, shi gaw dai Dallas Seminary kaw e sa, dai kaw na fundraising langai kaw woi sa yang gaw, shi gaw dai kaw na sara kaba i rai nga gaw, shaloi gaw dai kaw shi gaw shawng na, shawng kaw na saboi kaw i shanhte jaw ai. Yang gaw dai kaw shanhte dung nna dai kaw e shaga let i, dai kaw e shanhte dai kaw dai program shang lawm nga yang, wan gaw, mi mang gaw shanhte kaw te te i ndai hku shang wa ai shaloi gaw, dai shi a htingbu wa gaw salik lu na, salik hpawa dat jang gaw, dai ni gaw hpa rai ta, salu gaw mawng mawng rai, makau mayang na ni mu jang da, dai makau mayang na ni gaw tsun ai. Ndai sara ndai gaw da liberalism hte rai wa sai, ngu na tsun ai. Shatan ai i, anhte grai chye tsun ai. Hpa baw hpe tsun yu a ta? Dai ni nang ngai shing re wa hpe mu yang, nang positive baw le naw, positive maga hku nna, kaja ai maga hku nna, nang dai wa hpe sa lu shakram dat ai, ga hkaw mi sha nang sa lu tsun dat yang, grau n kaja a ni? Myit yu shara ni law law nga ai, ngu e, dai ni na anhte a ahkying aten hta. Dai sha n rai, dai ni anhte a ka-ang hta mung e, mabuk mana de tsun ai. Ya gaw, ndai num hte num, la hte la i homosexual ngu ni, ndai gaw nampan zawn rai taw ai. Singapore mungdan hta mung num kasha hte la kasha dinghku nde shi yang premarital status ngu ndai mung hkum tsup she re. Kadai wa mahtang gaw, kadai gaw gara hku re ngu hpe nang n chye tsun ai. Grai rai na nawku hpung kaw e sa hkungran ai rai timung, nang ngai shi a lam hpa n chye ai, asin chyip she re. Hpa majaw, dang kam ai hku mai nga le, nge, anhte a kashu kasha ni mung nta kaw na pru sai nga yang, kanang du ai re n chye, kalang lang hpung shaga yang pyi n htan ai i. Singapore mungdan na ma di, secondary school, shanhte hkrai shanhte jawng lung ai, shanhte hkrai shanhte gumhpraw mai tam ai, shanhte gumhpraw lu ai. Nang shara kaw shanhte sa na e, gara hku hpa galaw hkat nga re gaw n chye le, dai baw ni law law re. Dai ni anhte a ka-ang hta mung, mungkan gaw i changes ngu gaw, kaja ai hta n kaja ai gaw grau law na shi gaw galai na i sa wa, dai majaw, Chyum laika hta rawng ai. Sumsing mungdan lu na de shang na lam gaw kaji ai, ngarai de sa na lam gaw kaba ai, shing re ai mungkan hta dai ni anhte asak hkrung nga ai re ngu. Rai yang gaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe mung, dai ni anhte a mungga hta chyum hkra akyu woi hpyi ra ai, Karai Kasang a lam hpe tsun dan ra ai. Anhte kanu kawa ni nan Karai Kasang hpe ngang ngang kang kang kamsham na matu grai ahkyak ai. Nang Karai Kasang hpe n kamsham yang e, nang ngai Karai Kasang kaw anhte gaw ngang ngang kang kang n nga jang, anhte a kashu kasha ni a matu mana maga myit ru myit yak hpang rai. Anhte ngang ngang kang kang rai nna, shanhte hte rau nga nga ai shaloi, aw, nye nu, nye wa, kamsham ai ngu ai hpe shanhte chye na wa ai shaloi, sumra mi hkyam sa ai hpe mu ai ngu, ngai ma kasha shabrang ni lu ai, ma kashu ni lu ai i, dai hte maren sha re. Galoi ma shanhte hpe mung shadum nga ra ai. Anhte ding ding n re ai, anhte loi mi i, anhte gaw loi mi wam wa sai nga jang gaw, shanhte gaw grau wam wa mat na, lam de chyu sha rai nga ai ngu. Dai majaw ya ndai kaw e nawku hpung masha ni gaw i, Karai Kasang a chyeju dinghkren shang ai ngu shaloi, anhte hpung kanu kawa ni, dai ni anhte hpung gaw, ya dai ni ndai ram sa du ai shaloi, ndai ni yawng gaw, hpa baw rai ta? Hpung a daw hpum daw nu tai ai ngu ndai hta rai sai. Yang gaw mi kara de du nga re n chye, dai ni tup, wam hkawm na nga tim, wam hkawm na shara grai nga i, pyaw hkawm na shara ma grai nga, nta kaw she yup na nga tim mai sha rai nga le i, tinang ahkying aten mai la. Rai timung, dai ni nang kaw du sa wa ai shaloi, Karai Kasang a lam, dai ni anhte grau grau nna chye na la ai shaloi gaw, Karai Kasang kaw anhte galoi ma manoi manat lu ai, lashum manoi manat ai ngu ai i, dai hpe tsun ai rai nga ai, ngu de a matu Barnaba gaw sharin ya nga ai lam re, ngu dai rai majaw, anhte a kashu kasha ni mung, anhte a kamsham ai dai makam masham kaw manoi manat nga yang she, dai ni shanhte a hkrun lam hta e i, shanhte kaw e byin nga ai, shanhte hpe hkalem hkalau nga ai lam ni mahkra ka-ang kaw na shanhte lawt lu ai. Lam amyu myu rai nga, kanawn mazum ai manang kaw mung hkan wa ai i, tinang a myit n dang ai kaw mung hkan wa ai, ma ni salik mung chye lu wa ai, num mung chye, num hte mung chye nga sha wa ai i, dai zawn zawn re lam ni amyu myu nga ai i, ngai na nye manang ni law law mung dai hku grai hkam sha ai i, hpa n chye tsun ai. Shing re lam ni law law nga ai ngu. Rai nkau mi kanu kawa ni gaw myit sha tsun ai she maren, pluralism ngu ai nga ai. Nawku kamsham ai Karai Kasang hpe nambat langai n tawn ai sha, dai hpe npu tawn kau ai i. Hkungran ya ai hkungran poi kaw ngai, hkungran poi langai mi ngai sa ai. Peter na nang ni rai nga ai, dai kaw sa yang gaw, dai kaw e woi awn ai sara ma mung nye manang hta re, rai ngai shi gaw tsun ai, ngai hpe tsun ai, ngai hpe tsun ai da. Karai Kasang a lam na hkum tsun ngu tsun ai da, shi mi hta tsun u. Hpa majaw, shanhte na, shanhte la ai, shi kasha la ai num gaw Taoism rai nga, wa numsha rai jang e, shanhte hpe e hkungga lara ai hku na le i da, Singapore law rai nga le i, nau hkum tsun ya nga hku rai nga, rai ngai manang jang gaw tsun ai. Ngai da kachyi mi mung n kam sa i da, rai timung ngai, nye na hpung up ni hpe, ngai na hpung kaw na ni hpe ngai bai san yu yang da, hpa mi rai timung sa u, nga na tsun ai majaw, shi sa na, dai kaw e i, kachyi mi encouragement ga, kachyi mi sa tsun ai hku rai nga, shing re mungkan gaw dai ni anhte nga re lu. Dai majaw, ma ni mung le i lam dam na matu grai loi ai ngu, hkyik gaw grai hkyik na galaw re lu. Shanhte ni gade lajang ai ngu, num nan hte la nan hte ka na he shang wa ai. အဲ့ဒီ dancing တွေကလေ shata raw ကျင့်ထားတဲ့ dancing တွေ rai nga ai, dance floor kaw ka ai. Dai majaw ngai ngut ai shaloi ngai san yu ai i, nanhte ngu grai ကျင့်ထား ai, rai sam ai ngu yang re ai da, shata mali manga ကျင့်ထား. Rai timung, dai ni anhte a Karai Kasang a matu hpa baw kumla kasi ningli tai na rai ta? Karai Kasang hpe e anhte kasi ningli tai na i, kabu gara shiga hkaw tsun, sorry, Karai Kasang a chyeju tara dinghkren shang ai ni rai yang she, shing re kaw na anhte lawt lu ai. Anhte kashu kasha hpe mung, hpa mung shing re kaw e anhte gaw, shanhte hpe e i n-gun jaw nang na matu, shanhte hpe e i yau nang na matu gaw hpa n nga ai. Ngai gaw, ngai ma ngai asan san sha tsun ai i, nye kasha Simon Mali sha ni hte grai kanawn ai majaw, Elu, nang e ngaw, dai hkan na numsha ni hte gaw nang chyi mi hkum myit re lu na? Nang nanhte dan re hte rai wa sai de gaw, ngai hte ma hka na ngu, nye Karai Kasang hte ma hka wa ai ngu tsun ai, asan sha, asan sha tsun. Rai yang gaw, ma ni hkrit ai, chye na wa ai. Majaw, Karai Kasang a chyeju tara dinghkren shang ai hpung masha ni tai let ngu Karai Kasang a kabu gara shiga hpe tsun ga, mali, Karai Kasang hpe nawku hkungga let woi awn ai ningbaw ningla ni, dai ni anhte Baptist Church nga jang, yawng gaw, anhte magam gun ai ni gaw, wenyi hte seng ai lam hpe anhte tsun mat wa re, ngu. Law malawng gaw anhte a ndai ningbaw ningla ni kaw na she, ndai nawku hpung hte seng ai ja gumhpraw lam ni hpa ni mahkra gaw shanhte kaw na woi lajang wa ai ni law law nga ai. Shing re ai ni lam mahkra hta e ngu, dai ni Karai Kasang hpe nawku hkungga let woi awn ai ningbaw ningla ni, ningbaw ningla ni gaw i, Karai Kasang hpe nawku hkungga ai ningbaw ningla ni tai ra ai ngu hpe tsun mayu ai re. Shing re ai ningbaw ningla ni gaw san seng chyoi pra ai hte ngang kang ai makam masham hta da ting let kasi kaja madun woi awn ai rai nna, langai kaw rai yaw, dai nawku hpung hpe Karai Kasang shaman ya ai. Luka gaw Barnaba hpe masha kaja rai nna, chyoi pra ai wenyi hte mung, makam masham hte mung, hkum tsup ai wa ngu nna shaleng da ai. Barnaba a myit masin gaw shi a mying dan hkung na hpe tam ai n rai, Karai a hpung shingkang dan hkung na matu ap nawng daw jau wa rai nga ai. Anhte npu na kasa 11:24 hte 25 rau hti ga, kaning rai nme law, dai wa gaw masha kaja rai nna, chyoi pra ai wenyi hte mung, makam masham hte mung, hkum tsup ai wa rai nga ai. Masha law law wa hpe dai Madu hpang de jat bang wa shangun nu ai. Bai Barnaba gaw Shawlu hpe sa tam na Tarshu de pru sa nna, shi hpe mu jang, Antioki de woi wa wu ai. Hkristu Yesu a jaw e Karai a chyeju hpe hkam la lu saga ai. Dai chyeju a shadut jahkrat ya ai hte san seng chyoi pra ai lam hta anhte hkawm sa lu saga ai. Hkristu gaw anhte hta e hkrung nga sai n rai ni? Karai Kasang hpe nawku hkungga ai, ndai hpe e, ndai kaw e tsun nga ai rai nga ai gaw, nawku hkungga ai ngu shaloi, nawku hkungga ai rai yang gaw, san seng chyoi pra ai asak hkrung lam hpe lu ai re ngu, holy set aside for God. Na a asak hkrung lam, nye a asak hkrung lam ngai Karai Kasang a matu ngu na myit ai shaloi, masha ni mungkan lam hpe kau da na, anhte e tengman ai san seng chyoi pra ai lam hta hkan nang hkan sa let asak hkrung ai hpe e tsun mayu re ngu. Dai majaw Barnaba hpe e ndai kasa laika kaw e, chyoi pra ai wenyi hte mung, makam masham hte mung, hkum tsup ai wa ngu na, nang kaw e, Luka gaw ka da ai hpe anhte mu ai re ngu. Ndai Barnaba hpe anhte bai yu ai shaloi, Barnaba mung e shi ndai kaw e gaw shi ya nang kaw e mu ai shaloi shi, hpa baw, shi gaw Antioki kaw gaw shi shawng du ai rai nga. De hpang she shi gaw kasa Pawlu hpe shi gaw Tarshu kaw na bai wa shaga la na, shan lahkawng ndai kaw e sharin shaga lam ni law law hpe shanhte galaw mat wa. Rai timung, Barnaba gaw shi shara n la ai. Kasa Pawlu hpe shi ningshawng tawn nna, shi gaw i backseat i, shi gaw shingdu hku nna she shi nga ai hpe ma, anhte mu lu ai ngu. Rai majaw, dai ni Barnaba hpe anhte yu ai shaloi ma i, shi a ndai dignity ngu ga le, shi a ndai, shi a gong chyat e i, Myen ni hku nga jang gaw, gong chyat e i, grai rai na, masha yu yang kamhpa mai ai, kamhpa ging ai, i kaja wa mung kamhpa ging ai masha ngu na chye lu ai hku re ngu. Shi gaw, shi a kanu yan kawa gaw Yuda, shi na tribe gaw Levi rai nga ai, Levi kaw na shi gaw pru wa ai. Rai nna, shi Cyprus kaw e, shi a buga gaw Cyprus re. Ndai kaw e shi gaw, ndai kaw na shi gaw kaba wa rai nna, ya Yerusalem mare, Yerusalem mare kaw na Antioki kaw du rai nna, Antioki kaw na shi gaw kasa Pawlu bai bai shaga rai nna, shan lahkawng amu magam, Karai Kasang a magam bungli gun mat wa ai gaw, ndai langai lang na, shanhte a sasana hkrun lam first missionary trip de shang mat wa ai du hkra rai nga ma ai ngu, shan hka mat wa ai gaw, i John Mark a nhkan kaw na ha shan bai hka mat wa na, shan lam kaga ga rai na, shan galaw mat wa ai hpe mung anhte mu lu ai re ngu. Yang gaw, Barnaba a lam hpe bai yu ai shaloi, anhte zawn zawn re, anhte zawn rai na i nga ai, anhte zawn rai yu yu si si rai, kaba wa ai, anhte zawn re ai masha rai nga ai ngu. Rai timung, Karai Kasang gaw a man e i shi san seng chyoi pra ai hte shi nga ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe mung kaja wa sha jai lang nna, asung shawn nna, ndai Antioki mare kaw e shan kasa Pawlu hpe sharin achyin ya ai lam a majaw e, Ndai Antioki mare kaw he, moi gaw Hkristan ni, Hkristu kaw hkan nang ai ni hpe sape ngu nna tsun ai i, disciple ngu na sha tsun ai rai nga ai. Dai kaw na she, ndai kaw na gaw i, gara hku minghkawt mi lu ai mare, masha ni i, aw, Hkristu a masha ni, Christ men ngu na mi tsun ai mare, shing re kaw na he, ndai Hkristan ngu ai mying gaw, ndai Siria, Suri, Antiok kaw na shawng nnan lu ai re ngu. Dai majaw ndai mare gaw, bai yu dat ai shaloi gaw, nawku hpung ngu byin wa ai shaloi i, grai rai na i, shi a hkrang ni amyu i, shi a hkrang, npawt nhpang hkrang ni hpe anhte mu lu ai gaw, ya ndai langai mi gaw, nawku hkungga let woi awn ai ningbaw ningla ni rai ma ai ngu nna anhte chye na lu ai re ngu. Re ai shaloi gaw, dai ni anhte i, Karai Kasang a shaman ai nawku hpung ngu na lu tsun ai shaloi, masha law na sha mung n re ai ngu i, ndai kaw gaw masha grai law majaw, ndai nawku hpung gaw grai galu kaba nga ai, dai hku ma gaw n re ai ngu. Nang shang lawm ai wa a myit masin hte nang galaw nga ai na a magam bungli, na a makam masham, dai gaw ndai hpung a shaman chyeju re ai ngu nna tsun mayu ai re ngu. Anhte Galati 2:20-21 ndai kaw gaw i rawng kun? Rawng ai i? N rawng na re, ngai hti dat na, kadun kau majaw. N rawng ai i? Aw, rawng jang rau, jawm hti ga taw. Ngai gaw Hkristu hte rau ndang hta jen da ai hkrum nngai, ngai hkum nan naw hkrung nga nngai n rai, Hkristu gaw ngai hta e hkrung nga ai. Ya e dai hkum shan hta ngai hkrung nga nngai gaw, ngai hpe tsawra nna nye a matu mara shi hkum dai, shi ap kau ai Karai Kasang a kasha a makam masham hta sha hkrung nga nngai. Karai Kasang a chyeju hpe ngai gang kau nngai n rai. Kaning rai nme law, dinghpring ai gaw jep ai tara hta lu la a yang gaw, Hkristu gaw kaman lila sha hkam kau nu ai. Kasa Pawlu Galati kaw e tsun da ai ga re ngu dai re majaw, dai ni anhte a kamsham ai hta rai timung, Karai Kasang a kamsham ai hta anhte hkrung nga na matu gaw ngu, dai ni ndai, anhte a, dai anhte a kamsham ai makam masham kaw hkrung nga yang she, nang ngai nga nga ai anhte a uhpung uhpawng mung hkrung na re ai ngu, dai uhpung uhpawng mung i daw wa kaba hku na masha ni law law hpe e anhte woi kayin la lu ai nawku hpung rai na re ngu. Nambat lahkawng hpe jawm hti ga i, Karai Kasang hpe nawku hkungga ai ningbaw ningla ni gaw, Karai Kasang a mungga hpe sharin achyin ya na matu, aten atsam myit ap nawng let, woi awn nungshawng ai rai nga ai. Dai rai nna, Karai dai hpung hpe shaman ya nga ai. Barnaba hte Shawlu Antioki mare hta masha law law hpe sharin shaga lu ma ai. Shing rai, Antioki mare hta e shawng nnan Hkristu a hpang hkan ai sape ni ngu ai kaw na, Hkristan ngu ai mying paw pru wa ai rai nga ai. 26 hpe ma rau hti ga. Ya shan gaw laning mi tup dai hpung hte rau hpawng nga ma ai rai nna, masha law law hpe sharin shaga ma ai. Sape ni mung Hkristu ngu ai amying hpe Antioki lu la nga ma ai. Ndai gaw ga san re ai, ngu Karai Kasang a mungga hpe sharin ya lu na matu, anhte hpa galaw na rai ta i? Ndai gaw dai ni anhte ga san i, anhte htai yu ga i, hpa galaw na rai ta? Karai Kasang a mungga hpe sharin ya lu na matu anhte hpa galaw na rai ta? I, garai tim le, i, tinang a myit kaw wenyi shadut ai hku, hkawn ai hku mai tsun ai ngu, anhte lami tsun yu ga i. Sharin ya lu na matu ngu hta, Jinghpaw hku gaw sharin ya nga majaw nga dai, sharin achyin ai hpe bai bang da ai hte n re ai ngu, tsun mayu ai gaw, Antioke mare masha ni majaw speak about the gospel, i, Karai Kasang a mungga hpe anhte dai hku i tsun nga ai, ning rai na tsun nga ai i, anhte dai hku na sha tsun dan hkat ai hku na, gara hku anhte tsun lu na, ngu ai hpe lai i, loi mi sharing galaw yang gaw grau ja ai, na le i ten ma. Tup gaw rai ting, ahtoi, chyi mi. Nang mung bungli, bungli kaba law law hta. Masha law law hte rau. Tinang na makau mayang kaw na ni hte, shanhte a wenyi a matu, myit hkru hkrum da tawn da ai n ga i? Aw, lama ta na, ngai n tsun dan ai sha, shi n chye kau dat jang, nga myit masin lu rawng jang gaw, hpa n chye timung, tsun na matu gaw wa na re. Dai gaw, ngai ma bungli kaw, moi de gaw, grai, tinang hkup tinang ma grai n rai timung, n tsun ai, dai hpa ma nang n tsun ai, Hkristan nga ma nang n chye shangun ai. Rai timung, ngai n tsun na, ngai nga jang, ngai na ngai kaja hkak lu na timung, n mai re majaw, hpang de gaw ngai hpe masha law sha manang ni kadai hpe timung n tsun ai gaw n tawn ai ngu. Hpa na ing ai jang gaw, lani mi na nhtoi hta i, shanhte ni Karai Kasang hpe n chye sha nga ma jang, shanhte na wenyi gaw hkra de du mat na ngu ngai myit dai shaloi gaw, n tsun ai n lu nga ai ngu. Na manang ni hpe, ga hkoi ting sha chyam yu mu yaw, nanhte ra wa shaloi shaga yu mu yaw, ngu na gaw ngai jan na tsun ai. Dai lahkawng gaw, ngai hku na hkam sha hku re, nambat masum hku na rai jang gaw, anhte ni Karai Kasang hte rau nga jang, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte shatup hku re, Chyoi pra ai Wenyi a shatup ai hte maren tinang tsun wa shaloi gaw, tsun na ga mung shi jaw na re, mahte ni hpe mung shi hkan ya na re, ngu mu jang, hkam la na na ni a myit masin hpe mung shi lajang ya na re. Chyeju kaba sai. Naw nga na kun? Ahte, grai htim ahtu. Anhte gwa la ni. Kam awng, hkungdaw kam awng. Ngai chye na ngai gaw, anhte a shinggyim masha shada a myit masin hpe anhte gade ram tsun timung, Karai Kasang galai shai re ai lam n nga jang gaw, n daw galai shai ai, ngai gaw dai chye na i. Anhte tsun dan na gaw, anhte lit de, rai timung, dai wa a myit masin hpe galai na gaw, Chyoi pra ai Wenyi galai shai, galai ya ai, ngu hpe ngai gaw hkam sha. Anhte dai naw nga na kun? Doctor Kumja, Reverend Kumja. Dai mali hte gaw hpe hpung sup sai ngu na mu ai, kaning langai bai jan yu ai, langai gaw, anhte Karai Kasang, Karai Kasang na magam hta anhte jai lang hkam na matu, shinggyim zin nga ra na re ai, dai jang Karai Kasang anhte hpe jai lang wa shaloi dai, ntsa ni mung galaw wa na re ai. Chyeju grai kaba sai, ngu ai hte ahkying ten law tim rai tim le i. Dai ni anhte nawku hpung hpawng, anhte a nawku hpung hta e Karai Kasang shaman ai nawku hpung tai lu na matu, mungga hpe e anhte tsun dan lu ai ni matu tai lu hkra, i ya anhte, nang kaw e anhte jawm nna, anhte jawm tsun ai shaloi, langai tinang kaw e, ndai myit masin rawng ra ai i, Doctor Kumja tsun ai hte ndai hpe bai anhte wa matut la shaloi i, tinang myit masin kaw rawng ai shaloi, rawng nna, tinang a myit hta mung shajin ra wa ai, i, nang shajin ra wa ai shaloi, aw, ngai Karai Kasang a chyeju hkam la, chyeju tara, grace and mercy, sak hkrung lu ai chyeju, n ging n dan timung, sak hkrung lu ai chyeju hte Karai Kasang kaw na chyeju hkam la lu ai. Dai hta n-ga, Karai Kasang a, anhte hpe e mara raw dat ya ai lam hpe, ndai anhte e mercy Karai Kasang tsawra madan dum ai majaw, dai de anhte hpe woi wa ai majaw, Hkristu Yesu gaw anhte hpe e chyeju jaw ai. Ndai yubak mara kaw na bai raw dat ya na, anhte hkawm sa lu ai Karai Kasang a chyeju hpe anhte hkam la lu ai shaloi i, myit kaw grai pyaw ai n rai i, grai pyaw ai, grai kabu ai. Ya anhte sak hkrung hkawm sa rai timung, nang myit masin kaw, myit sharma tawng ye zawn, tsun ai zawn lai i, na a myit masin kaw lai i, mara n raw hkat ai mi kaji nga kaw na matsing da ai mara ni i, kalang lang anhte grai chye gun hkawm ai rai nga i. A matsing nga i, galoi mung ndai hpe sha adum nga rai noi hkawm taw ai ni, Awa Tau Ye hte shi hpe tsun dan ai ni, anhte mung kalang nang hta rawng chye. Dai rai majaw, ngai gaw galoi ma tsun tsun rai i, tinang a kashu kasha hte dinghku lapran kaw e, ndai zawn re ai ali ahti re ai i, shada da, n chye nat ai le i, shada da a lapran hta e n san ai ni rawng nga jang, galoi mung ndai hta mai gaw dinghku hpe grai grai jahtum ai le i, dinghku galu kaba wa na lam hte n nga sha, dinghku hpe htinglut shangun ai lam ni ma nga ai i, dai majaw, myit masin gaw asan sha rai ra ai, chyoi pra san seng ai myit masin, anhte chyawm ai gaw, gara hku mung n lu bang la ai timung, anhte a rawng ai ni hpe mahkra hpe Karai Kasang hpe jaw kau jang, Karai Kasang hte rawng kau jang, asan nga majoi she pyen hkawm na zawn nga wa re lu. N kam yang gaw chyam yu mu ya, dai hku re ai. Ngai nambat lahkawng gaw, manang hpe tsun dan na matu, wenyi hpa baw majaw, wenyi sum mat na tsang ai. Nang lu la ai chyeju hte maren manang jan mung, htaw lu kaw bai du yang bai hkrum rai na i, aw, nang mung ngai kaw, nang ngai mung nang kaw i rai, bai hkrum sai lu ngu kabu gara lu na, Karai Kasang a man e jan mau, Karai Kasang a man e bai du ai shaloi i, atsawm sha Karai Kasang a man e myi man pa lu. Masum, chyoi pra ai wenyi a jahtut ai majaw i, maga lahkawng de Karai Kasang gaw lajang ya na sha re ngu hpe anhte kam ra ai, n mai hkrit nga ai. Ya sara tsun mat wa gaw grai law sai i, sa wa na lam gaw kadai lajang da ya, sara pyi n dum na re rai timung, dumsa kaba nta gaw shang wa yang Karai Kasang lajang da ya chyalu hpe re i, Myen ga hku tsun ga a yang gaw, yika tin ja tin she rai nga. Tsun dan ra ai ngu ai hpe i, anhte galoi ma myit dum ra ai i, anhte Hkristan tai ngu gaw, anhte sha hkam la lu ai n rai, anhte lu la ai chyeju hpe ginlen jahkrat ra ai. Shaloi she, anhte na Karai Kasang a mungga gaw hka shi hka wam lui ai zawn i, galoi mung lui hkrat wa nna, ndai chyeju ni gaw mungkan hpe anhte shamara lu ai ngu. Manga chyawm ai gaw ya ngai ndai hte bai wa matut na sai i, yawng hpe grai chyeju kaba ai ngu, dai majaw ngu, anhte Karai Kasang a mungga hpe anhte tsun dan lu hkra, anhte i, nkau mi nhpang shi ni mung, dai ni kaw na hpang wa ga i, Karai Kasang a mungga hpe anhte tsun dan ga. Ya, manga, myit hpawng kaba rawng let, myit kraw dung kaw nna shadut ai hte maren, gamjaw gamya ai hpung masha ni. Anhte 27 kaw na 30 hpe rau hti ga. Dai nhtoi hte hta myihtoi nkau mi Yerusalem mare kaw nna Antioki de sa du ma ai. Dai ni hta na Agabu ngu ai wa rawt nna, ga ntsa ting hta hku wa kaba wa na ra ai lam, wenyi madun ai hte tsun dan mu ai. Dai gaw hkawhkam Klawdi a aprat e byin wa sai. Dai rai nna, sape ni gaw Yuda mung na kahpu kanau ni hpang de langai hte langai rai lu ai made karum dat na nga myit shatawng da ma ai. Dai hte maren shanhte galaw nna, Barnaba yan Shawlu a lata hta salang ni hpang de shangun dat ma ai. Ndai hpe e anhte mu lu ai, ngu re yang gaw, anhte i nang kaw mang ai ka da ai ngu, kasa ni myihtoi ni i ga shaka ningnan prat hta ai. Anhte nawku hpung hpe e gawde wa ai ni re ai ngu, ga shaka ningnan prat tsaban langai ahkying aten hta e. Rai timung, dai ni na ahkying aten hta gaw i, kasa ni ma nga sai, myihtoi ni ma nga sai i. Dai majaw gaw, anhte hpung masha ni gaw tinang nga ai shara hta hkan na i, nawku hpe e, nawku hpung hpe mung anhte gaw jawm gawde ai. Ya KBC kaw nga yang i, anhte Myen mung hkalup hpung kaw na ngai dum ai daram gaw ngai dai kaw nga ai shaloi, nawku hpung, anhte htinggaw 50 rai jang gaw, nawku hpung mai de i, shaloi, dai kaw e hpung up sara ni hpa ni yawng rai nna, shanhte hpe lajang ya rai nna, nawku hpung de re ngu. Rai timung, ya ndai kaw gaw, ndai nawku hpawng de ai hta, nawku Antioki nawku hpung masha ni a jaw e, ndai nawku hpung gaw byin wa ai hta n-ga, manu mana daw wa kaba hte Karai Kasang hpang de kayin shang wa ai masha, amyu masha ni kayin shang wa, anhte Singkapu zawn re shara kaw e, she n rai nga dawng ngu na myit dum lu ai le i, masha gaw law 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 nga ai i, makam masham ni mung law law nga ai, shingre kaw e nga ai ni rai na re ngu kam ai. Ya anhte nang gaw rai timung, nang a she Taoist temple, kalang mi ngai sa shaloi gaw, Taoist temple, Tuba yu kaw kun rai sam sai, dai gaw anhte jawng dung yang sa shaloi. Ndai kaw na ni gaw kata kaw na, galoi shanhte na i hkrang ni gaw mana maka kaba taw sai re majaw, masha gaw shingre kaw na pru wa lam tup grai yak ai hku rai nga i. Kaja wa ndai myit masin kaw hkawn hkrang yang she, shanhte gaw pru wa lu na rai nga. Dai kaw e shanhte ni kam jaw kam ya lam ni grai galaw taw nga le, gara shani shagu gaw dai kaw e free lunch jaw ai nga dai baw ni e, rai na dai kaw, rai na dai kaw sa na, daw jau ai ni mung, o, hka re shap mai sa gadoi ai ni mi da, hpa da, dai kaw masha law law nga de jawng ai. Htawra ntsa htap pai pai lung wa jang gaw, nawku ku ai ni, shanhte shanting galaw ai i, shanhte na ga hta yut taw ai kaw, bai yu ai shaloi gaw, dai ga hta yut ai kaw mung, maga mi de gaw, palawng blu, labu palawng achyang chyang rai hpun na ga hta yut ai majaw ngai gaw, o, ngaw, Karai Kasang hpe n chye ai ni gaw, ngaw, ndai zawn re nsin nmak kaw she nga nga ma ai ngu na ngai gaw, mu mada ai i. Ya, Ehpesu 2:20 kaw e, kasa ni myihtoi ni gaw, gaw da ai wa hpang npawt hta nanhte de kahtap myit dai, Hkristu Yesu nan dai hta e grau htum ai nlung njut rai nga ai, ngu dai jaw, dai ni anhte gaw Hkristu Yesu a hkumhkrang ni re ngu ndai majaw tsun ai re. Kasa ni myihtoi ni gaw da ai wa hpang npawt hta dai ni anhte gaw kahtap ai ni re. Rai gaw, myihtoi ni a lit gaw Karai Kasang hpaw dan ai shiga hpe e, nawku hpung de shanhte shana ya lam re. Dai majaw 1 Korinhtu 14:3 gaw, myihtoi htoi lu ai wa chyawm gaw masha ni hpe shadaw shangang ai ga, shadum shaprang ai ga, shangwi shapyaw ai ga tsun dan ai, nga na tsun ai re. Rai yang gaw, ya ndai kaw e, Antioki nawku hpung hta e myihtoi langai mi du na i, Yerusalem mare kaw e hku kaba wa ai majaw grai yak hkak nga ai law, nga tsun ai shaloi, shanhte dai kaw e kam lu kam jaw na matu shanhte mahkawng nna, ndai hpe e bai shanhte gaw sa jaw ai lam hpe mu lu ai re, ngu ring gaw, dai ni anhte e atsawm sha bai, anhte a nawku hpung gaw gara gaw grau law ai, gara gaw grau anhte e gara kaw gaw n-gun kaba ai, gara kaw gaw ra nga ai ngu hpe ma bai, anhte myit dum la na re ngu. Karai Kasang gaw e, shing re matsan mayan re ni hpe e mu ai shaloi, anhte na conscious e, le awdaba sik kaw na nan, kaja wa sha kam lu kam jaw mayu ai myit masin rawng let jaw ya ai hpe Karai Kasang gaw shaman ya ai ngu. Antioki hpung masha ni gaw dai zawn rai na, kam jaw kam ya ai ni rai ma ai, ngu nna mu lu ai re ngu. Dai ni anhte, i ya anhte manga ni hkrang manga hpe tsun rawt wa ai shaloi, gara kaw gaw yawm ai, gara kaw gaw grau anhte n-gun rawng ai ngu hpe yu ga i, hpung masha shagu, hpung a magam hta gun hpai ai nawku hpung re i. Nambat 1 le. Yawng sang lawm taw nga le. Re, nambat 1 gaw. Ai sa. Yang gaw, langai mi gaw hpa ra i nga yang a, anhte hte rau naw nga nga ai makau mayang ni yawng hpe mung, yawng hpe ap nawng lu na matu, anhte shanhte hpe mang woi lakawn ra ai ngu, ya nde mi rai nga ai. Ya na shata hta, maroi 40 kaw na 80, 100, dai de du wa na matu gaw, ya dai ni anhte nang kaw dung nga ni na rit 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 lu. Ya, sharin ai lam de mung, nawku ma ni hpe sharin ai lam de mung, kanu num ni mung grai shang wa majaw grai chyeju dum ma, kawa la ni hpe mung saw shaga taw nga hku re ngu dai ni, gaw dai mung saw shaga mayu ai e kawa la ni, anhte ramma ni rai timung mai shang wa ai sha re ngu, ndai lam hta nang hpe Karai Kasang gaw kungkyang ai wenyi kumhpa jaw da yang gaw she shang wa mari ngu i, rai yang gaw, kaga shara ni kaw, nang dai ni nang nawku hpung, nang shang lawm ai shara kaw, nang manam zawn rai na sha nang sa na, mungga hta madat a na wa mat yang gaw, nang hpa gaw n chye dat na re, rai timung nang kata de involvement, nang kata de nang shang ai shaloi, o, hpa baw ra nga ai, ngai shang lawm na zawn re, ngai mai galaw shara re ngu nna, nang mu da yang, ngu dai ni nang hpe Karai Kasang gaw shaga nga ai ngu, nang hkum dung taw nga ngu, tsap na ma hkum yu taw nga ngu, shang wa rit ngu na, saw shaga mayu ai ngu. Yang gaw, nambat 2 gaw, Nambat 2, kabu gara. Anhte galaw nga sai i? Anhte Ewangeli lu galaw ai. Ya nang gaw ndai wa Antioki hpung masha ni gaw langai hkrai langai hkrai tinang mahkra hpe e mi tsun ai hku i, grai rai na wa ga shaga, ga chye shaga na gaw n re ai i. Rai timung, anhte shada da tsun shaga i, composition dai hku sha shanhte gaw tsun mat wa ai, agwi gwi sha shanhte gaw sakse hkamat wa ai lam ni nga ai ngu de tsun taw nga. Yen gaw, dai ni anhte gaw, hpung shagu, hpung shagu gaw, nkau mi gaw, Ewangeli pru ai law, hpa law, nya law, nga rai ting, dai ni anhte hpung hta lu galaw ai, hpa mung lu galaw re lu, hpa mat lu galaw ai, ndai gaw anhte grai, ndai grai naw, anhte naw galaw la ra ai. Mare langai hku na rai timung, hpung hpawng hku na rai timung, dai ni anhte a sasana ngu gaw, anhte gaw sasana, Nazarene sasana galaw ai, ra jeyang ni hpe anhte hkrum shingtau ai, dai maga de gaw, matsan mayan re ni hpe anhte gaw hkrum shingtau ai, alu sak jaw ai ngu maga de re ai, bawda sawng ni hpe hkrum ai, matsan mayan re ni hpe hkrum ai, rai na he, kanu kawa nnu ai jahkrai ma ni hpe hkrum ai ngu ndai maga mi re. Rai timung, Karai Kasang a kabu gara shiga tsun dan ai ngu gaw, san san re ai, ndai gaw, anhte nan e, anhte mayu ai myit masin hte e, anhte hkawm sa let, anhte galaw ra ai bungli re, ngu ndai gaw, anhte tsawmra mi n-gun yawm ai hpe mu lu ai, ngu nambat 3. Karai Kasang a chyeju, anhte kata gaw e shang taw sai n rai i? Nkau mi gaw wa shang taw sai n rai i? Rai timung, mayan maga re yaw, mayan maga ngu gaw ta, le bung tung bung rai yang, le bung rai yang gaw, le bung, daw bung, sha re, shang taw ai, ye. O, Karai Kasang a chyeju hpe ngai hkam la lu ai majaw, nye ahkying aten mahkra, nye a atsam marai mahkra, nye a n-gun lagaw mahkra, ngai chye hpaji machye machyang mahkra hpe hkaw rai na, Karai Kasang hpe ngai ap nawng daw jau nna, anhte manau makau mayang kaw nga nga ai ni yawng hpe mung anhte e saw la ga, tsun la ga, shang lawm ga law, nang wa, nang ning re ai, nang masha hpe e, woi kanawn mazum ai kaw, masha hpe shalan shabran ai kaw lama wa grai chye na, kungkyang ai rai yang gaw, anhte tsun la ga, saw la ga i, shaloi shi mung anhte kaw shang wa ai shaloi i, anhte i, Karai Kasang a chyeju tara hpe grau grau na mu mat wa ai. Anhte ma magam gun re rai timung, Karai wa chye chyang a ni, hpa n chye chyang ai. Hpa n chye n kaw re rai timung, shing rai na anhte galaw mat wa ai, anhte kanawn mazum mat wa shi, kalang lang gaw, law law gaw, hpung masha ni kaw na anhte bai chye la, sharin la ai she re ai, ngu i, shanhte bai tsun dan wa ai, shanhte bai hti dan wa ai shaloi, aw, rai nga ai le, ngu na bai chye la ai i. Anhte hte rau nga ai nta masha ni kaw na law law bai chye la ai i, shanhte n chye nga ai lam ni hpe bai chye ai shaloi she, aw, ngai shanhte hpe gaw n tsun dan hkrup nga ai. Shanhte hpe mung ngai naw tsun dan ra nga ai. Dai hku na anhte gaw grau grau na hkawn hkrang wa ai re ngu. Nambat 4 gaw Karai Kasang hpe nawku hkungga let woi awn ai ningbaw ningla ni re i? Re n rai i? Ga gwi gwi tsun ga law. Re i? Re ai. Kadai mung num shaw ai n nga ai. Kadai mung num masem hkawm ai ma n nga ai, lam masem hkawm ai ma n nga ai. Hpai da da ai ma n nga ai, i, myu zung le, tsun ga nga yang gaw, masha mu mada yang n hkrak ai, n galaw ai, ngu. Nambat 5, nambat 5 gaw, kamjaw kamya ai, kamjaw kamya ai hta anhte nawku hpung gaw chyip n sharam ai re, ngai gaw dai hku mu mada. Nawku hpung masha ni, galoi rai timung i, ra nga ai, lu nga yang gaw, lata n kadun ai, ngu i, dai majaw, Karai Kasang anhte hpe mung shaman ya nga re, ngu ai dai majaw, ndai hta e grau nna Karai Kasang shaman ya ai lam hkam la let e, anhte a nawku hpung hta rai timung i, grau nna i, daw wa kaba, chye ni hpe a shaga la taw nga, n chye Karai Kasang hpe n chye masha ni hpe dai ni anhte Karai Kasang a lam tsun dan let ai, hpa n ra ai, Myen masha ni hpe tsun dan ga, Myen jawng, Myen nawku hpung bai lu hpaw, Myen hpawng hku bai nawku lu na matu mung, anhte n galaw ra, Karai Kasang galaw ra wa na hta re. Ya gaw, anhte hpa n galaw ai majaw, anhte wa mi, hpung, grau law wa na tsang ai, hkrit ai zawn zawn bai rai, gara hku anhte n hpang ai bungli hpe kadai sa jat ya na ta, kadai n jat ya. Anhte galaw wa ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw dai hpe jat ya nga ai ngu. Ngai chyum bai gaw, ngai, ya, nang kaw i dan hpring magam gun ai ngai 9 ning hpring wa maga rai sai ngu. Ngai adum sha gaw 7 ning, n jaram gaw, management chyu de sha kayin hkawm na ngut wa ai ngu na ngai dai hku hkam sha mat wa ai. Ya ndai daw de she ngai mungga de law law bai ngai lu shang wa na ngai laika di hti e dan ma lu wa, bungli ni ma, hand over galaw wa de mung nga rai tim ngai. Ya, ngai na matu ma naw kyu hpyi ya marit ngu ngai. Naw asak hkrung nga, naw hkawm nga dingsa, gospel naw galaw mayu ai majaw, ngu kyu hpyi ya marit ngu i, nanhte hpe mung saw shaga mayu ai, ngai mung kyu hpyi taw nga ai, ngu Karai Kasang, gara de mi shangun ai de, rai na ngu na, myit dawdan da lam ni nga, lam jaw nga, asak hkrung nga ahkying aten hta, i, Karai Kasang a chyeju ma grai hkam la lu ai anu ni ma, tsun ga a yang gaw, myu myu rai i, machyi makaw ni ma i, machyi makaw ni ma tsun n dang hkra he re. Anhte lu ai ja gumhpraw de he tsi ga nga yang mung, kanang na pyi n lu hta si rai tim, Karai Kasang gaw Singapore mungdan kaw ai du shangun ai majaw, si si lajang la lu ai, Singapore mungdan ni a gumhpraw sen jan sen jan rai na, anhte si si la rai na, nga lu ai chyeju gaw kaman gaw n re ai, ngu na galoi ma dum ai i, dai myit dum dat jang, kraw kata de hkra ai, myit hta e, myit hta e le i, ngai hkam la lu ai chyeju, ngai hpa hte nhtang jaw na, sak naw hkrung nga ai shaloi i, Karai Kasang a kabu gara shiga, gade wa mi hpe n lu tsun tim i, Karai Kasang a magam bungli hta enthusiastic i, ga hte energetic, naw lu galaw ai masha langai hpe sha pyi gaw, grak di na, lu tsun dan yang pyi ngai myit dik ai hku rai nga i, dam jaw, nu ga naw myit shaja let naw hkum sa nga hku re, ngu kyu hpyi myit dum ya nga ri, ngu anhte hkying 5:45 nga re le i, anhte na aten, anhte kyu hpyi la ga i, rai na anhte ngut ai hpang e, ngu chyeju hte sara Reverend Nola, anhte hpe e shaman ya ai hte e, dai ni na e, mungga sharin ai lam hpe anhte hpungdim dat wa ga. Tsaw htum ai, hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup ai asak Madu Karai Kasang Wa e, nang hpe chyeju dum ai. Anhte n chye n gaw re ai nhprang amyu masha ni, Jinghpaw bumga kaw nna, ndai zawn re layang pa layang de du nna, prat dep ai mungdan shara de anhte hpe sa ai, nang Karai Kasang Wa sa ai majaw du ai re. Anhte ndai shara kaw du lu ai shaloi, anhte a matu kaman lila nang tawn da ai, sa dat ai n re ai. Tsawra ai Wa e, dai ni anhte Jinghpaw ga hku anhte tsun lu ai, shaga lu ai, na a chyeju re. Rai timung, anhte sha ndai hpe hkam la lu ai n rai. Nang Karai Kasang Wa hpan tawn hpan da ai mungkan masha law law naw nga ai. Nang Karai Kasang Wa hpe e, mungga hpe n na shi ai, kabu gara ai lam hpe n chye shi ai law law hpe anhte tsun dan lu na matu, anhte langai hte langai hpe nang Karai Kasang Wa jai lang rit. Nang Karai Kasang Wa gaw anhte a magam bungli shara shagu hta rai timung, na a mungga hpe tsun dan lu ai ni anhte hpe shabyin shatai la ya rit. Singkapu mungdan kaw e anhte nga sat nga pra ai shaloi, dai kabu gara shiga hpe tsun dan na matu grai shara mi n nga ai zawn nga, kajin kajap re ai zawn nga rai timung, nang Karai Kasang Wa anhte hpe jai lang yang, anhte a n-gup n-gau kaw na ga hkaw mi sha tsun dat ai, na a hpung shingkang atsam hte e na ai wa a matu, kabu gara la lu ai shiga hpe shi hkam la lu nna, dai ni nang Karai Kasang Wa hpe shakawn kungdawn ai lam ni, masha law law daw wa daw sa law wa na re hpe dai ni anhte kam ai re. Anhte a hpung hpe nang matut na shaman ya rit. Grau nna, nang Karai Kasang Wa mungga hta e anhte galoi rai timung, chyung hkra rai nna, anhte asak hkrung hkawm sa lu ai ni rai lu u ga mung nang shaman ya rit. Dai ni n lu du n lu sa ai ni langai hte langai ntsa hta rai timung, nang Karai Kasang Wa hpe e grau grau nna, shanhte hkam la lu ai ni she tai lu na matu, laban shani shagu mi rai timung, anhte a 500 na praise hta mi rai timung, choir shara ai shani hta mi rai timung, du dep du shang lat ai, nang Karai Kasang Wa hpe e, namchyim hpe e hkam la lu ai ni tai lu mu ga, nang shaman ya marit. Anhte langai hte langai n ging dan ga ai rai timung, nang Karai Kasang Wa hpe anhte tsawra ai lam, nang Karai Kasang Wa hpe chyeju hkam la lu ai lam hpe, dai ni anhte myit dum lat e, anhte a myit masin kraw lawang kaw nna anhte mayu ai myit masin hte e, nang Karai Kasang kaw sit shang let e, nawku daw jau ai lam, anhte a hkungga nawng ai lam mahkra na a man e manam pyaw hkungga du tai lu u ga, dai ni du sa ai hpung masha kaji kaba anhte yawng a ntsa hta rai timung, na a chyeju hpring u ga, ndai hpung hpe e grau grau nna rawt galu kaba wa lu hkra, na a kabu gara shiga hpe tsun dan lu ai ni, anhte asak hkrung hkawm sa ai lam hta e, anhte a arawn alai lam ni mahkra hte e, nang Karai Kasang Wa a sakse hpe mu lu shangun ai ni tai lu u ga, shaman ya marit ngu nna, dai hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a atsam hpung shingkang rawng ai mying ningsang hpe gang let akyu ra hpyi ap nawng ai, Sang Madu Wa e. Amen. Grau htum ai Karai Kasang Wa, anhte hpe n-gun jaw rit, moi moi na sape ni hpe zawn, kamsham myit ya mung jaw rit. Hpaji jaw rit, n-gun jaw rit, mungkan myit hpe gasat na, anhte hpe n-gun jaw rit. Ya anhte hpe wudang ntsa si hkam nna, anhte hpe hkye la hkrang la ai, chyeju jaw ya ai Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ra, Kawa Karai Kasang a n-gaw n-gawm ai tsawra myit, Chyoi pra ai Wenyi a lam shagu hta woi awn nna kanawn ya nga ai chyeju akyu ara ni gaw, ning rai nna, anhte zing kabu ga, Miwa ni a shaning nnan nhtoi holiday ahkying aten hta, anhte KBCS hpung masha ni ndai hte wa mi, Chyum laika hpe madu shangun da ai sasana magam yingam ni, nawku hpung a magam yingam ni hta shang lawm na matu, ning rai nna, sharin achyin hkam la nga ai anhte hpung masha kaji kaba yawng a ntsa mung, ning rai nna, dana ndai ten du hkra anhte hpe sharin ya nga ai nawku hpung woi madu a shangun ma ni hkum ngau shagu a ntsa mung, anhte a shawng lam sak hkrung lam mahkra ntsa, kun dinghku shagu, hkum ngau shagu a ntsa, htunna nawng dingrin nga nga shangun ya mi ga law. Amen. Amen.